igama lami lendawo enisuka kuyo ngiyolanda Maga ndisuke siphunzana kwalapha eMthatha. Iprogram kaloku yakhe ndijone nge1 kaSeptember 2024. Ubomi bam before njone le project bendine business benayo apha etown icontainer ukutya ndinayo nechisanyama. But ibingandonelisi ngoba ibingeyiyo into beyisenhlizweni yami yokuthengisa ukutya into besenhlizweni yami bikukulima kakhulu ukuzenzela izinto mengumfama. Into endizifundileyo ekujona kwami le project ndifunde uba umhlaba ayifani, ndifunde futhi noba umhlaba unjani uyakwazi uwenza ube yile nto ufunayo. Ndifunde futhi uba izityalo uyazenzela awuxhomekeki uzithengise zenziwe. Ii-toolkits ezizifumeneyo ubomi bam zibutshintshe ngohlobo loba ndiyakwazi uzilimela ngokwendlini nangona ndikho sekhaya kule ndawo ndirenta kuyo ndiyakwazi uzilimela. Ndiyakwazi nakwamakhulana ukwazi ubalimela ngezi toolkits nazo. So ubomi uzamile ubutshintsha ii-toolkits endizifumeneyo. Ukhona umehluko endibonayo enziwe le project apha emphakathini kuba abantu abaninzi besifunda nabo apha beberenta njengam. So ndiqinisekile amakhaya amaninzi wenzile umahluko uba ingenise imali emizini emininzi. Nabantu ngokubafundayo apha bakwazile uba basupport nabo iifemeli zabo. So umehluko omninzi apha ekuhlaleni wenzile neebhizinesi ezikhoyo zo-my friend bezifumana imali because abantu abahlala bebethenga ukutya kwakhona. Indlela yenze ngayo lo agri ndikholiwe ngoku benkade ndikhalaza but kuba ekwazile usinike ithuba uba sikwazi uba sivule zethu iproject ngoku. Ewe ndiyakhola cause bendineworry uba unganza njani uba spende iimillions ezingaka ogqiba igqibeleni abantu basuke bahambe nje nezetifiketi. But ke ngoku sinikwe ithuba lethu uba sikwazi uvula i-co-op thina siqhubeke nale nto besiyenza, so ndikholisekile. Injongo zam xa siphuma kule project aphandle kwale co-op kukuba ndizivule le yam ikhampani futhi eyokulima ndikwazi ukufundisa abanye abantu ndibe nasesikolo sokufundisa abanye abantu ezi programs zoma 6 months ezokwazi ukufundisa abanye abantu. Ndifuna ubhala incwadi about agriculture ndibonisa abantu bethu bamnyama uba i-agriculture yethu asiyifumana ngabalungwini sivele kwazidala sasikade into yethu ndibonisa uba uyenza njani zibe lula ibe nomdla.